Tiqpov-aq nar, aqdui ha daefzir lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq, murjur jur-eu jeq keuvle mae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Ngar, ngaq-euq lafkhoer khoerlof-aer ghae jeq pyeuflar ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr bi keuvle-euq mae laer ngar maqnoeq de tiqpov ghaq nav lawr. Aqjeq mirnae aernar-aq, tiqpov ghaq nav-aq, aqdui ha-euq jan-eu jeq heu bihuiq bimanr lar-eu laer khawfni puqle-eu jir ni jav-a lawq. Aernar tiqpov ghaq nav-aq, shaq-eu yanq-eu jeq teu aqjeq gharduq par keuvle-eu nga laer nar-aq, aqdui ha-anr bi dzawgeuf ni gharduq keuvle-a lawq, keuvle-a. Aqdui ha-anr bi dzawgeuf ni gharduq de. Aqjeq laer bi dzawgeuf mawf-eu nga laer nar-aq, nawr heu tsanr yawf-awr nae heu tsanr dzawr-eu heu-aq maqtsaq-eu jeq nga le laer jir ni bi dzawgeuf-eu laer khawf keuvle-a. Aernar tiqpov ghaq nav mawrjur jur-eu jeq, shaq-eu yanq-eu jeq teu aqdui ha lafkhoer keuvle-eu aqjeq gharduq keuvle nga laer nar-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr baenae ngaeq-aer dzaeq bi ghoe lar-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae bi jiv urler-eu, Yawsanr Miqyaer-anr tsawq bi cawq-eu laer keuvle-eu jeq jir ni pyeuf-a de-a lawr. Aernar teumirnae, shaq-eu yanq-eu jeq teu maqjav lawnmr-euq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer huiqlar manrlar-eu jeq maqjav nga. Hawr nae shaq-eu yanq-eu mawrjur jur-eu jeq maqjav nar-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer daq coer or coer-eu maqjav nga de-a lawr. Aernar teumirnae, tiqpawf dzerdzaq-anr nae aerlef nar-aq, murjur jur-eu jeq keuvle-eu ngeur, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-eu ngeur, myavbir dov-eu jeq keuvle-eu ngeur, yawmuiq jeq pyeuf nga-a lawq. Aermawf-eu yawmuiq jeq pyeuf nga laer aer-eu teu-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer hageuf coer-eu jeq maqngeur nya-a lawq. Aerkhawfni, maqngeur khawfni, gar jar garkawv pyeuflar gar hawlef ngae tiqjawr aqjeq laer mawrlar-eu nga laer nar-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer siqlar-eu tiq hmq nar yawmuiq nga laer-a lawr. Aqdui ha-euq daefzir-anr dzawgeuf duq khawf za-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi jiv urler-eu jeq khawf za-awr nae, hawr nae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf duq khawf pyeuf nga laer. Khoermirnae, ngar gardzaq garkawv hawr nae shaq-eu yanq-eu jeq teugar-aq, yawmuiq jeq pyeuf-eu nga laer, tiqpov ghaq nav-aq keuvle-eu khawf laer heulof-aer hageuf ma-a lawq. Aernar teumirnae, ngaq-euq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv pyeuflar-awr nae murjur jur-eu jeq keuvle-awr shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr ghaq maqbaq laf-a nar, tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae ghaq baq mir-a lawr. Hawr nae ghaq zur nya mir-a lor laer nar jir ni ghaq jir maqyur nya nya-a lawr. Aerkhawfni, ngar shaq-eu yanq-eu jeq-anr heugar aqjeq laer haw nga laer nar-aq, euq laer nymq-aq heulof-aer pyeufluf mir-a, euq nymq-aq heulof-aer shaqluf mir-a, euq nymq-aq heulof-aer mir-a laer. Aerkhawfni, tiqnan-aq, aqyawf ngaq-euq lafkhoer nae irdov taef-a. Tiqnan-aq, ngar heu hmq-anr nae buq-ir mae laer hawluf-awr nae, heulof-aer nuima taq-eu jeq pyeuf ma-a lawq. Aernar teumirnae, shaq-eu yanq-eu jeq teu par javle lo hawr khawf-a lawq, aqdui lafkhoer par keuvle-awr murjur jur-eu jeq aqdui lafkhoer par jav, par anr le, par mawr le, par puq le lo hawr khawfni, aqdui ha aqyawf nae shaq-eu yanq-eu jeq khoer nae aqdui ha-anr maqbi ghaqlar nar, aqdui ha aqyawf-anr ghaqler nar shaq-eu yanq-eu jeq teu, murjur jur-eu jeq teu, aqdui ha lafkhoer ghawqmyanrni maqdzawr nya-a lawq. Aernar teumirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daefzir lafkhoer-a lawq, shaq-eu yanq-eu jeq murjur jur-eu jeq maqjav ni-aq, tiqghaq-iq maqtsaev dzeur nya-a lawq. Maqtsaev dzeur nya-eu mirnae, za keuvle mae laf laer nar jir za keuvle mae-a lawq. Keuvle-eu mirnae-a lawq, aqgeu jeq baqdanae aqdui ha lafkhoer murjur jur-eu jeq ngeur, shaq-eu yanq-eu jeq ngeur-a lawq, aqdui ha-anr lawqhaw-eu jeq ngeur-a lawq, myavbi dov-eu jeq ngeur, aqdui ha lafkhoer pyeuflar-awq aqnyir-a lawq, yabi pyeuflar mae heudeuq-aq-a lawq, tiqghaq maqtsaev dzeur nya ya de-a lawr. Nar teumirnae, aqdui ha heugawr nuima aqjox-aer yataq nga laer nar, aqdui ha laqkhaq caer-awr nae nuisar of-awr, ghaq ghoe nyani gharduq nar, yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer-a lawr, yawqhar yawqha nuima taq-eu khaqduq ni taq-awr nae nuijan anr-eu lafkhoer ya yawf nga laer aernaeq mawf mir-a lawr. Aqjeq mirnae laer nar, aqdui ha nuijan anr-awr nae, aqdui ha nuima teu or coer-eu lafkhoer nae, daq coer-eu lafkhoer nae, kamq coer-eu lafkhoer nae ya yawf nga ma-a lawr. Tov-aer maqngeur nar, aqdui ha maqbaf coer, maqkamq coer, maqpi coer nya laer ngeur nar, khawfni aqyawf khoer aqdui ha naeq-aer ghawqmyanrni jawr nae lawqhaw lawqhaw-aer par dzawr-eu mae-a lawr. Aernar teumirnae, aqdui ha lafkhoer nuinoeq shaq-eu jeq ngeur-a lawq, noeqshaq khanqlanr-eu jeq ngeur, myavbir dov-eu jeq ngeur-a lawq, ghaq baq-eu jeq ngeur, nuisar maqof-eu jeq ngeur, laqkhaq maqtser-eu jeq ngeur-a lawr, puqle-eu aryamq arlawr jav-eu mae-a lawq. Khoertaef-aer maqngeur, laqkhaq tser-eu jeq puqle-awr, nuisar of-eu jeq puqle-awr, myavbir dov-eu jeq puqle-eu aryamq arlawr khawfni jav-awr nae, noeqshaq khanqlanr-eu jeq puqle-eu aryamq arlawr khawf jav mae laer, aryamq arlawr deuq-anr baenae bi tserpav mawf mir-a lawr. Aqgeu ngae yamq-anr maqkaq-a lawq. Nawr yawqyaq zanq navluf-anr khawfni-a lawq, Khoerjeq Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yawkhav khav laer bi yur mawf mir-a arlawq. Ngar maqaer nawr maqaer arlawq, yawqghaq navluf de. Aqjeq mirnae laer nar, aqdui jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq zur nae yawdaef daef-eu taf-aer arzer huiq-eu maqjav arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav, aqdui ha mirtsaq khoertav hawlef ngae tiqjawr, aqdui ha daefzir lafkhoer pyeuflar-eu jeq-anr hawnar, ghaq baq-awq jav mae arlawq, laqkhaq caer-awq jav mae, noeqshaq-awq jav, myavbir dov-awq jav mae arlawq. Aerkhawf ni, aqgeu jeq par jav hawr-eu khawf arlawq, aqdui ha daefzir lafkhoer aqjeq laer bi noeqmawf nga laer nar, heudeuq-aq aqdui ha-anr bi huiq bi manr lar-awr, aqdui ha-anr bi dzawgeuf-eu jeq pyeuf mae laer khawf bisiq mawf mir-a arlawq. Nawr aqgeu jeq garkawv-anr naeq-aer ya can-awq lawr hawr khawf ni arlawq. Nawr aqgeu jeq garkawv-anr lafkhoer nae garma kuirtof ya tsiqpav le lawr hawr khawf ni arlawq. Heudeuq-aq ngaq-anr bi huiq bi manr lar-awr nae ngar bi dzawgeuf-eu jeq mae laer, aqyawf ngaq naeq-aer ghawqmyanr maqdzawr tiqhaeq urlar taef mae laer heulof-aer nuima bi taq-awr nae, heulof-aer bi can davlef mawf mir-a arlawq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaeq lafkhoer arpoeq baw baw-aer, ghaq za za-aer, zir baw baw-aer, nuisar of of-aer laqkhaq caer caer bi daef mawf mir-a arlawq. Yawqghaq navluf-anr teumirnae ngar ghaq bif keuv-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Miqyaer guiqlanq bif luf-ur yawqghaq navluf-awr.